Нэһилиэгим олохтоохторо бука барыгытын эһигини бу үүнэн тиийэн кэлбит Саҥа дьылынан 2022 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бука бары бу үүммүт сылга бары доруобай буолуҥ, ыарыы ыалласпатын, бу Бу хамсык ыарыыбыт ырааҕынан тэйэн бүттүн. Бу тымныыны, тымныыны, халлаан тымныйда, онон тымныыны кытта тымныы вирустара бары бардын. Уонна бары этэҥҥэ буолуҥ, ким быһыы ылбатах бары быһыы ылаҥҥыт, бары дистанцияны тутуһаҥҥыт, мааска кэтэҥҥит, бары харыстанан, бэйэ-бэйэбитин харыстаһан бары доруобай буолуҥ. Бары үчүгэйдик этэҥҥэ буолуҥ, оҕолоргут, сиэннэргит бары таһаарыылаах, үлэлээх, үөрэхтээх буолуҥ, бары этэҥҥэ туох баар үчүгэйи барытын баҕарабын эһиэхэ. Күндү дойдум олохтоохторо, кырдьаҕастыын, эдэрдиин барыгытын бу үүнэн эрэр Саҥа дьылынан үс сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин, доруобай, чэгиэн-чэбдик буолуҥ, санаабыккыт хатанан истин, толкуйдаабыккыт тобуллан истин уонна итиннэ салгыы этиэхпин баҕаран бу бүрүүкээн турар ыарыыттан харыстанар туһуттан туох баар бу Ньурбачаан олохтоохторо бүтүннүүтэ быһыы ылыахтаахпыт. Ону бу сорох Киһи ылбакка сылдьаллар, онон мин этиэм этэ бу тэрилтэ салайааччылар, холобур, оскуола да буоллун, хонтуора да үлэһиттэрэ буоллуннар, бэтэринээрдэр да буоллуннар, урукку бэтэрээн үлэһиттэрин быһыы ылыахтаахпыт. Ону бу сорох киһи ылбакка сылдьаллар, онон мин этиэм этэ бу тэрилтэ салайааччылар, холобур, оскуола да буоллун, хонтуора да үлэһиттэрэ буоллуннар, бэтэринээрдэр да буоллуннар, Урукку бэтэрээн үлэһиттэрин игин бүтүннүүтүн бу көх-нэм буоланнар балыыһаҕа аҕалан быһыыларын ылларыахтарын наада. Тоҕо итинник этэбин, сорохтор уһаан-кэҥээн ылбакка сылдьаннар дьону утуйан улам доруобуйабыт мөлтөөн иһэр, онон туох баарынан эрдэ сып-сап курдук бүтүп бүппүт буоллар билиҥҥи балаһыанньаттан олох атын балаһыанньа буолуохтаах этэ. Уонна холобура бу республиканы ырытан көрөр буоллахха, Нам оройуонун биир нэһилиэгэр онно 100% бары быһыыны ылбыттар. Инньэ гынаннар туох киһи барыта кулуупка, маҕаһыыҥҥа уонна бэбээлэр үрдүһүүлэрэ көҥүллэммит. Онон холобура оннук буолар курдук биһиги эмиэ үрдүк баҕаһын бырыһыантан аата тахсар курдук үлэни-хамнаһы толкуйдуохха наада, онон тэрилтэ салайааччылара уонна нэһилиэк салалтата манна үчүгэйдик түргэн соҕустук быһаарынан дьону чэгиэн-чэбдик олороллорун хааччыйыахха наада дии саныыбын. Өссө төгүл барыгытын саҥа үүммүт сылынан уонна бары үтүөнү барытын баҕаран олоробут, онон дьоллоох, соргулаах буолуҥ. Баһыыбаларым. Бары быһыыллахпытына кулууппут аһыллыах этэ. Убаастабыллаах нэһилиэгим олохтоохторум, Ньурбаннан куоратынан олорооччулару, бары аймахтарбын бу кэлэн иһэр сылынан үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиибин. Бу ааспыт оҕус сылаттан биһиэхэ ыараханнык ааста барыбытыгар даҕаны Хомолтону биллэрдэ. Дьоннорбут ыара ыалдьаннар, хаты бу сорох үтүө буоланнар олоххо эргиллибиттэриттэн өттө үөрэбит. Бу кэлэр дьыл этэҥҥэ буоларыгар баҕарабыт. Дьон сэргэ олоҕо тубустун диэн Уонна баһаамай ыарахан кэмнэрбитин нэһилиэккэ ыарыы бириэмэтигэр волонтердарбытыгар махталбын биллэриэхпин баҕарабын Эргарга, Степанов Харданаҕа, Алена Юрьевнаҕа, биһиги Надя продуктабытын сүүрэн-көтөн түргэн баҕата аҕалан биэрбиттэригэр махталым улахан. Уонна бу Күһүн администрация коллектива үлэһиттэр кэлэн муус аҕалан биэрдилэр. Ити уолум ыалдьар буолан көрдөһөммүн итирдик этэн тураммын оттон инники кэлэр сылбыт барыта этэҥҥэ буоллун диэн. баҕа санаалаахпын уонна хоһооммун ааҕыам. Саҥа дьыл Саҥа сылы күүтэбит, саҥаны кэрэни билээри, дьон сэргиитин үөрүүтүн, сэргэ үөрүүтүн үллэстээри. Күүтэллэр дьон бары ситиһиини, көҥүлү, ыарыы дьаҥ хаптайыаҕын, маасканы устан дуоһуйа тыыныаҕын, олохпут-дьаһахпыт көнүөҕүн, сиэр-майгы, суобас тупсуоҕуҥ, олохпут очура көнүөҕүҥ, ил-эйэ чэчирии сайдыаҕыҥ диэн баҕаран тураммын оттон бары олохтоохтору доруобуйаны хаамай киһиэхэ главнай доруобуйа буолар. Ону кэлэр сыл ыарыы хаптайан бэйэ-бэйэбитин кытта көрсүһэрбит наада. Бу икки сыл тухары көрсүспэккэ ахтыспыт курдукпут умнуһан да кэбистибит. Онон көҥүл босхо сылдьар курдук кэлэр сыл үтүө сыл буоллун диэн. Күндү нэһилиэгим, Ньурбачааным нэһилиэгин олохтоохторун, бииргэ үлэлээбит коллегаларбын, Ньурбачаан сайдыы детсадын коллективын, сүбэ эбээлэр кулууптар чилиэттэрин барыгытын ис сүрэхпиттэн кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин! Барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, нус-хас олоҕу, бары иллээх-эйэлээх, түмсүүлээх буоларга ыҥырабын. Кэлбит саҥа сылга үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, бу сайдыылаах үйэҕэ үйэ тэтиминэн иннигит диэки хардыылаан. Күндү Ньурбачааммыт олохтоохторун кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит! Андреевтар дьиэ кэргэттэрэ бу ааспыт сыл биһиэхэ биһиги дьиэ кэргэҥҥэ улахан үөрүүлээх түгэннэри бэлэхтээн ааста. Ол курдук олорбуппут 50 сылын бэлиэтээтибит уонна олохтоох администрация үлэһиттэрин күүһүнэн, көмөтүнэн биһиэхэ дьиэбитигэр толору хааччыллыы киирдэ. Инньэ гынан кырдьаҕас дьоҥҥо үрдээх үчүгэй тугу бэлэхтээтилэр. Кинилэргэ үлэлэригэр ситиһиини баҕарабыт уонна бу бу ыал үрдээх оттон кимиэхэ барытыгар туох улахан ыарыы туран бары дьиксинии, бары бэйэ-бэйэбитин көрсүспэт, бэйэ-бэйэбитин кытта алтыспат буолбуппут үрдээх куһаҕан. Ону кэлэр сылга ити ыарыыбыт суох буоллун уонна Республикабыт тэриллибитэ 100 сылын ону кытары Ил Дархаммыт ийэ сылынан биллэрбитинэн биллэрбитин үрдээх үөрүүлээхтик көрсүөҕүҥ уонна оттон бары олохтоохторго кэлэр сылга доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиини, дьолу-соргуну баҕарабыт, эдэрдэргэ эбиллиини уонна бары эһиэхэ доруобай буолууну, дьолу-соргуну баҕарабыт. Саҥа дьылынан! Аҥа дьылынан! Аҥа дьылынан! Күндү Ньыбачаан олохтоохторун Аҕа дьылбыт Тиийэн кэлбитинэн барыгытын итиитик барыгытын уонна күндү ыалдьыттары барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Бу ыһылга бары доруобай буолуоххайын, эдэрдии чэгиэн-чэбдик буолуоҕун уонна өссө төгүл үчүгэй доруобуйаны баҕарабын. Убаастабыллаах Ньурбачааным олохтоохторо уонна бииргэ үөскээбит дьонум уонна эдэр ыччаттара эһигини бу кэлбит 2022 сылынан. эҕэрдэлиибин! Бары үлэҕитигэр ситиһиини, үчүгэй муус доруобай сылдьаргытыгар уонна бары бииргэ түмсэн бу дьаҥы аһарарбытыгар эһигини ыҥырабын. Бары дьоллоох буолуоҥ, ыалдьымаҥ, үтүмэҥ. Аамай киһи главнай туоҕа доруобуйа буоллаҕа. Бары доруобай буоллахпытына бу дьаҥы-дьаһаҕы кыайыахпыт. Мин Ньурбачааным нэһилиэгин олохтоохторун саҥа сылынан эҕэрдэлиибин уонна чуолаан бу 45 сыл үлэлээбит детсадым коллективын эҕэрдэлиибин. Ордук Евдокия Саввична бу күннэргэ төрөөбүт күнэ буолуохтаах, ону эҕэрдэлиибин. Уонна бары доруобай, иллээх-эйэлээх буолуохайын. Күндү нэһилиэм олохтоохторун эһигини барыгытын бу үүммүт сылынан эһигини итиитик истиҥҥэ эҕэрдэлиибин. Бу үүммүт сыл үгүс үтүө үгэстэрдээх, үөрүү-көтүү үктэллээх буоллун. Ыарыы тумуу ыалласпатын, бу хамсык ыарыы сир үрдүттэн отой симэлийдин. Партия уонна правительство ыытар көмө үлэлэринэн биһиги Ил Дархаммыт, улуус главата уонна биһиги главабыт үтүө үлүктэр үтүө үлэлэрин түмүгэр улууска уонна нэһилиэктэргэ араас тутуулар ыытыллаллар уонна суоллар оҥоһуллаллар уонна бу үтүө үтүө үгэстэр куруук салҕанан бара турдуннар. Баҕа санааҕыт баҕа санааҕыт туолан истиннэр, ыра санааҕыт ыксаластын, үтүө санааҕыт үксээтин уонна баҕарыам этэ эһиэхэ барыгытыгар үлэҕитигэр-хамнаскытыгар үтүө түмүктэри, үтүө ситиһиилэри уонна чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, үөрүү-көтүү үктэллээх, уһун дьоллоох-соргулаах буолуҥ. Түөлбэ олохтоохторун кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин! Барыгытыгар үөрүүнү-көтүүнү, доруобуйаны, дьол олоҕу, Оҕолоргут сиэннэргит үөрүүлэринэн сэргэстэһэ хааман бары үөрсэ сылдьаргытыгар баҕарабын. Уонна итинник активнай позициялаах дьоннорбун барыгытыгар махтанабын, өрүү даҕаны көмөлөһүөхтэрэ диэн эрэнэ саныыбын. Күндү Ньурбачаан олохтоохторун кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин уонна Сүбэ эбэ кулууптарын эҕэрдэлиибин! Дьоллоох, доруобай буолуннар, ыстаал курдук доруобуйаны! Оҕолорбун уонна сиэннэрбин, Ньурбаҕа олорор кыргыттарбын кэлэн иһэр эмиэ Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин! Дьоллоох, доруобай буолуннар, үлэлэригэр ситиһиилэри! Баабыр сыла үүнэн иһэринэн, Саҥа дьылбыт салаллан кэлбитинэн, күндү Ньурбачааным олохтоохторун, урууларбын, аймахтарбын, дьүөгэлэрбин, сүбэ эбээлэр кулууптарыгар бииргэ эҥэрдэһэн сылдьар эбээлэрбин, эһигини барыгытын Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан эҕэрдэлиибин! Доруобай, дьоллоох буоларгытыгар, олоххутугар үөрүү-көтүү, ситиһии аргыстастын диэн баҕа санаабын этэбин. Дьылбыт чугаһаан, сырдык санаа кууһар, күнүн ахсын үөрүүбүт күннүү күлэ күлүмнүүр, күүтэр, күүтэр күндү саҥа дьылбыт сандаар уоттаах харыйатын симээтибит бары түмсэн, Араас кэрэчээн уоттарынан дьиримнэтэ оонньоттубут, дьон аймах санаата өрүкүйэр Саҥа дьылга көрсүһүүгэ бэлэм, кырачааттар барахсаттар тымныы оҕонньору кэтэһэллэр, сэргэх санаа сиэттистин, Саҥа дьылбыт кэлэн иһэр, Саппаҕырбыт санаабытын силэйиэҕиҥ киэр кыйдаан, үөрэн-көтөн көтөҕүөҕүҥ сүргэбитин доҕоттоор, Саҥа сыл аҕаллын биһиэхэ саргылаах олоҕу үөрүүнү, суох буоллун бу сиртэн хара дьай хомолто, баар буоллун дьол-саргы. Саҥа дьылбыт киэһэтэ сандаарыйа тыгыахтын, сүрэххэ сөҥөр үөрүүтэ сүппэккэ өрүү сырыттын, Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан доҕоттоор! Убаастабыллаах, ытыктабыллаах нэһилиэгим олохтоохторун, туох баар аймахтарбын, барыгытын бу кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьыл бырааһынньыгынан 2022 сылынан истиҥник эҕэрдэлиибин. Үүнэр сылга туох баар бары баҕарбыт баҕа санааҕыт барыта туоллун, дьиэ кэргэҥҥитигэр ил-эйэ, таптал. Таптал, өйөһүү-өйдөһүү куруук баар буоллун, үлэҕит-хамнаскыт таһаарыылаах буоллун диэн уонна доруобай буолуҥ диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Убаастабыллаах Ньурбачаан нэһилиэгин олохтоохторо! Саргылаах Саҥа дьылбыт кэлэн иһэринэн сүбэ эбээлэр ааттарыттан Уйгулаана ырыа ансаамбылын чилиэнэ буоларбынан баҕа санаабын этэбин. Баҕарабын, бастатан туран, чиргил доруобуйаны, эбээлэрбэр кырдьары билимэҥ, өрүү биһиэхэ холобур буолаҕыт, махталбын тириэрдэбин. Аанньалларгыт өрүү арчылыы, араҥаччылыы сырыттыннар. Оҕолоргут, сиэннэргит үөрүүлэринэн тэҥҥэ үллэстэҥҥит уһунтан уһун үйэлэниҥ. Кэлэр Саҥа дьыл үөрүүнү үксэттин, дьан-дьаһах намыраатын, дьол-соргу тосхойдун. Новогодние игрушки, свечи, хлопушки в нем.